abangke aphan kachopha athepi alam lapu helo. The asap pajirmi nangkokpo, kedamtang ningkan isi sose nelitum longle alam kelonglok si nelitum chesonglo, ladak prekjam asong pensi klemrappetlo, prekjam Karbi Anglong along ning theklong theklong penang asong atum si klemrappet chesongrappet si pini vangbomlo. The halaso asong along karjap abangke ongdung penang atum abangke mane rat sai klem abang pu, komane social activist nangho, komane jongjung, komane rat chari along klem abang dolo, komane prekjam along lason atum dolo. The ongdung atum abangke rat sai keklem abang pu mate jongjung social activist atum ta penang an atum do. Lasi nelitum non lang nang pulotangte jasemet pet labangso chesongbom vangbomlo, non halaso kachesongbom ke vangbom along pen ke konane konane abangke nelitum bidi langno pen ane kachesong nangpabobdunji abidi ta komane ke keklembom atum dolo. Komane ke bidi langno pen pine kachesong nangpabinji mane kachesong nangpamiliji pu abidi pen komane komane atum keklem atum dolo. Halaso pen pini ilitum chesongrap pen angbong ta komane atum abangke pini ahut isi CM aphan chokche heno pu kasorsa lok atum abang ta pini abangke CM aphan archurong, CM aphi dunrong. Pini ahut isi longle phelang karaikom nangpo pu pen kehang kasar lang atum abang ta pini abangke CM aphi si honun klung pen pini abangke CM aphi abang dunrong, hasonsi theklonglo. Lasi penang dak akesung kakeboi do angbong pen nelitum abang mathalo, pini song along pensi itum ke rat sai klem abang pu atum abang pini ilitum abang komane song aphan chikisi pini ningkan isi sose tame chesongbom vangbomlo. Lasi pini jasemet pet ke PGR VGR kachesong a-team atum hala le kaprek dolo. Same hala PGR VGR kachesong a-team along abang ta ongdung abangke ilitum la rat sai klem abang pu jongjung ahin pen karjapdun social activist atum ta penang an atum do. Lasi halaso abang pini nelitum penang atum pen chingki chethan chingvai pen itum abang cheparang-iklo. Pini rat sai klem abang pu atum do-an atum tame pini komane asong aphan chiki kepin pen, komane asong aphan along chepa-ok dunde pin pen ilitum ladak tame rat sai klem abang pu atum do-an pen song pu ke kalita isi ahamphang. Song Karbi Anglong along song dopiklo, song mehang pathekpiklo, song parjappiklo, tame pini song aparjap do-an ta pini amen si irkok chot pini halaso song abang nahok ta akenang lapen rat along akerap halason abang theklongle si ong menaklo pusi. Nelitum ke song keseng pu pen ke rat aphan pamanghuhe. Pini song akimi keseng lapen song akimi amahang kapathek pu ta rat aphan itum halaso abang ta pamanghuhe. Hala aphan ta nelitum thanthe lapen laso alam abang itum lam ke abang ta cho-en ingtungte. Lasi non abangke jasemet pet ke nelitum abangke isi ahamphang. Isi ahamphang abangke ladak komane ke rat sai klem abang pu, ongdung ke rat sai klem abang pusi dolo, komane ke rat chari along klem abang pu do tahailo, komane kaprek pini asong along keklem abang pu do tahailo. Lasi nelitum jasemet pet pini ladak isi achatai, isi ahamphang, isi ahamphang ladak ilitum kesik lapen isi achatai kapinchong pon labangke Karbi Nokbe Ahamphang pu, thihek pen abangke KNA pu. Laso KNA mate labangke Guardians of the Karbi Homeland. Lasi Karbi Nokbe Ahamphang along jasemet pet pini isi ahamphang abang pinchong ponlo. Laso ahamphang apinchong pen ke komane rat sai klem abang pu dokok tahai, komane ke party along klem abang pu dokok tahai, komane parliamentary platform along karjap abang dokok tahai. Lasi alanglitum jongsi komane mo election along jongsi party along klem abang pu ta lake mo aporlo pu ta lake election ako along abangke lake mo arjapdun ba pu pohor, party akam jongsi mane klemji pu hala klempo lake dak ke itum pudun thai be. Te laso rat Karbi Nokbe Ahamphang jasemet pet la KNA athepi objective abangke jasemet pet ke land and social responsibilities. Land issues and social responsibilities. Athe Karbi Anglong along ke jut un-e, pleng un-e penang dolo kesung abangke. Karbi Anglong socially, economically nang nil nahok le lang name ultimately abangke akesung lapen isi declining isi a-motion alongsi kedo pusi. Sitame la ilitum jasemet pet main objective abangke land and social responsibility. Social responsibility pulotangte Karbi Anglong along department along le langnoi, medical along le langnoi, nangli education along le langnoi, socially langnoi, nahok along ta akechokche lapen akelele saise si itum ke-ong, akechokche saise. Lason thotsi non ilitum ke long just sitame laso pen anpar abangke akeso api kopilo pulotangte halaso akeso api vek abangke longle helo jasemet pet ke. Pini longle pensi mane voter list longlo, longle pensi mane PRC longlo, longle pensi trade license longlo, longle pensi pini angkang pi chepahemphu longlo Karbi Anglong Anglong along ta, laso alongle ajakong kipi det ajoinesi pini Karbi Anglong abangke nangkevi rangrang asonsi mandetlo. Pusi nelitum rat sai klem abang pu atum do-an atum. jongjung karjap pen itum dak kaprek asong along cherapdunde, rat chari asong along cherapdunde atum isi ahamphang, labangke kachesong pon-iji aphan isi ahamphang, isi karjapji. Lasi laso along abangke komane longle kacherai, komane Karbi akhei aphan keber, komane aphan kelangrem, komane longle kithi, komane kacharli ahin ponoi, lahai angkangpi along abangsi dak pen arjap apot he jasemetpet abangke social responsibility and land issue. Hala abang jasemetpet objective ke, objective. Laso angbong pen nelitum dak la kopima itum song ahin pen itum a-objective abang laso declaration abang lake nelitum pi-etlo. Organization mate ilitum labangso organization pu kali sitame isi ahamphang platform mate isi a-front. Laso front ilitum jasemetpet a-objective a-declaration abangke itum laso ajai mek abangke klardak pen ilitum labangke song, ilitum ahamphang ahin pen abangke pherangke atum aphan ta la kapachiri ko lake rat pen lapen ilitum dak social media along tame ilitum a-platform pen officially Karbi Nokbe Ahamphang KNA a-page along tame labangso public declaration labangso objective abangke labang chipipo, labang jasemetpet. Lasi athepi pini Karbi Anglong atok ano kedo-an atum tame isi abangke lalo, pini laso Nokbe pu atengsi Nokbe a-ot atengsi manpo. Nokbe atengsi manpo pini kachesong karjap along pini karjapdunji koso angdeng tong kachesong-i ne tame labangke ingsamjin pen karjapji atum kalilo. Ingsamjin pen pini komane along keremdun, komane along kachere lapen komane pen kaphere pu atum kali laso Nokbe ahamphang along karjap an ason asongja Nokbe atum an ke. Lasi laso ahamphang along along karjap an atum abangke Karbi Anglong along labangke tomon ke-er si labangke japo isi apor ke. Pini laso Nokbe ahamphang pensi ilitum jasemetpet abangke pini la non longle phelang jase hala PGR VGR kachesong le hala le isi angdeng tema. Lasi hala PGR VGR kachesong along tame hala jang abang na pini Nokbe ahamphang pensi pini neli Litsong Rongphar pule punoi, pu alangli Babusing Ronghang pule punoi, pini komane Harsing Hanse pule punoi tame ilitum dak abitung do-an atum abangke laso ahamphang pensi dunpo. Lasi pini la Karbi Nokbe ahamphang mate Guardians of the Karbi Homeland laso along abang jasemetpet abangke a-chief convener abangke rat pen ilitum dak chingvai pen ilitum dak bang pharo, bang pharo isi ra phoke, bang pharo hini armung ilitum dak pini initial pini non apor jasemetpet la arpu kedengvek kedengvek atum pen itum chingrum chingvai pen chief convener abangke neliphansi nangpekpon-iklo. Lapen jasemetpet lapen anpar convener abangke ilitum Babusing Ronghang aphan kehai aphansi alangliphansi pekpon-iklo. Co-convener abangke ilitum dak Ojoy Enghi akehai aphansi pekpon-iklo. Lapen dak penang an arpu abangke non East Karbi Anglong District Committee lapen West Karbi Anglong District Committee lapen Central Committee tame pini ladaksi laso bitung abang ladaksi pini sikpon-ikdetlo. Lasi ladak pini abangke Central isi a-team dolo, West Karbi Anglong isi a-team dolo, lapen East Karbi Anglong isi a-team dolo. Tame laso abangke jasemetpet lake kachesong karjaponji aphan isi achatai mate lapen isi ahamphang si labangke manchodi lake kaprek rat atum ni kamathapon lapen ning kibipon halason nangne. Tame nelitum ha kecheng penta longle amen pen kachesong arjaplo pen ke kekroikrenei song keseng lapen isi abitung kesong ke keseng kekroikrenei ke lake nelitumsi kekroikreneilo. Te non laso apor abangke konane konane katikuk, konane konane ruling atum pen tame akehai Tuliram Ronghang kacharipon Team Karbi Anglong atum konane konane bidi langno pen nangpachesongno dak, nangpachingrino dak, nangparjapno dak, nangpaklem nangpadamno dak. Halaso sai jokje apot abangsi pini abangke nelitum dak rat sai klembang pu atum don tame isi abitung lo pulotangte ardi do chati. Kachehang siksak selo, kachingki kachethan siksak selo si rat sai klembang pu atum ladak ining kachechor thirklong thirklong atum chingri chingki chethansi pini Karbi Nokbe ahamphang mate, Karbi Nokbe ahamphang mate KNA abangke pini ilitum dak pen isi achatai ahongjai abangke pini pamanponlo, lasi laso achatai ahongjai pensi kachesong angdeng abang ilitum abangke arjaponpo, lapen laso along abang jasemetpet ke-otthipji abangke labangke longle aputhak abangsi otthippo. Laso pen anpar kopine hong pen kevang atum nangkedo bor-i tangho, Karbi aphan kopine nangkelangrem nangkeber tangho, kopine social responsibilities along abang nelitum abangke kopine vigilant force asonsi ilitum abangke ladak abangke kelang chari abang padopon-ikpo. Halo jasemetpet abangke lapu jo. Non jasemetpet ke PGR VGR kachesong ke pini ke ladak KSA, KSYC chot kali dak ongdung asong do. KSA do, KSYC do, KATSSA do, KNYC do ladak lapen KAYA do, KYGA do, KAIDO do, penang ongdung asong atum ladak do. Haladak pini komane jongjong asong atum le pini lason kejapon kali pini hala non amat ke PGR VGR kachesong ke non amat ke ahemphu avelang. Tame laso angbong tame pini komane komane asong atum abangke ilitum konane ning kebi lapuson dolo athe non ke akehai Team Karbi Anglong kachari atum ke pini PGR VGR movement abang kosonsi nangkeberji ma, kosonsi pupo ho, nangkachesong amede abang nangpamep chokji ma pu halaso bidi si keklem ha pen tuni penta. Apotsi non la chesong bom bom penta konane komane lamthu lamdok pen kebai pen pirthe pen non abangke chesong rapet angbong ta konane inut banghini atum abangke keknam ason itum theklonglo. Komane atum ke pini ahut si Tuliram Ronghang kehai aphan kangton kangthi abang ta longle phelang pajokje pu abang ta pini abangke CM kehai aphansi arnam hokrong ason itum theklonglo. Lasi isi apor lasi hala angkangpi alam matha-et pensi mo aphi jongsi itum komane mane aphan jongsi pini pen jongsi itum rat sai klem abang pu atum anta atum jongsi irisi misi vet jongsi chiki bisi vet do thipthe pulo tangte kachesong ta bobdetji lapen keklem kedam ta kasiksak dokok pensi pini abangke ilitum jasemet pet Karbi Nokbe ahamphang abangke la abangke patir pinangkoklo, isi achatai abang hok nangkoklo. Lason thotsi kevangjilang arni penta pini KNA ta dopo dak, kaprek kaprek dak KATSSA punon, pini dak KSA punoi dak kaprek kaprek asong pen chingrumpet pensi lapusi song do-an party song dhorom chipupe punang det oke. Halaso ateng si klem ponpo. The la pini KNA abangke la abangke rat sai klem abang kudum kachesong kapatirpi collective isi leadership. Lapen anparta tame isi ideology pen ot ponvet klem ponvetji aphan tangsi pini abangke isi ahamphang abang itum dak abang sik pon iklo lalo. Por assembly election ta nanglelo, non panchayat ke lake Karbi Anglong ke aphan ke lake kali tema. Si mo election apor jongsi nanglerok pusitame nelitum akemang ke jasemet ke longle jok nangpo. Longle jokdet aphi pirthe hala le kaprek alam ta jasemet pet abang kechengsi longle jok nangpo ladak pini nelitum dak jasemet pet abangke Phelangpi arat atum dak pini ladak penang do, West Karbi Phelangpi pen ta do. Lasi nelitum hadak abangke arnivangsi abangke che kebe parok surumen pini kedo nang kachingtang nang. Arnivangsi arje chepaklang nang, arnivangsi kachetong nang, arnivangsi kedamrap kejuirap nang hadak apotsi haladak ke non ke Karbi Anglong ihut si chesonglo, amei abang pakar urlo pini kachesong thurphutlo, pini jongsi hadak chunchedetlo pulote Karbi atum ke nelitum hadak Phelangpi arat ke atum dak ke kereng abang cheturokji. Apotsi nelitum jasemet pet ke ongdung pini dak Nokbe ahamphang atum pen sitame nelitum ke komane party kopine hala abang itum abangke neli itum abang pathedunde, hala abang langdunde, komane jongjong abang pusi mane party along keklemdet abang pusi pini ladak kedo pulote alangli ke pini pena party sai cheklempo hala dak itum pudun athai ave. The la abangke longle lapen khei aphan keber along maksi dak abangke chejok un chochi. Politically extra parliamentary kaprek kaprek force along abangke la abangke nelitum ahin abangke chejokdunde. The nelitum abangke longle along konane kasiksak do arnisi hejong tame itum theklonglo hala tame Rongpi hem alongle along komane asarma mate inut amarwari si pini keche kebi aso atum pini longle cherai bor-idetlo haladak. Cherai bor-idet hadak itum damphutlo, penang asong men cheram si itum damphutlo. Halason pensi penap Uttar Borbil along komane mane Teron hem alongle dak kapajoknei do. Manja along ta komane Karbi longle pajoknei do. Diphu along ta mane longle cherai bor-i do. Ason penang khei kesung along abangke nelitum ahin abangke jasemet pen arjapo. Lapen anparta social responsibilities pulote la socially konatsi kasiksak ma, department mukha along konatsi kasiksak ma. Pini medical college lang nang pulo tangte Diphu Medical College ke lake monit kethenei isi medical college pulote Diphu Medical College lo. Pini laso Diphu Medical College lang nang ke refer isi hospital, pini medical college pu jongjong chot. Assam angkangpi along pini amo kevangve nei kapaphit nei a medical college pulo tangte pini ke Diphu Medical College lo. Ta pini laso Diphu Medical College aphan isi accountability lapen transparency aphan pini komat ladak ahongjai abang pini ase chepado abang kedo. Pini Team Karbi Anglong kachiribom pini Surjya Rongphar kehai abang ke pini alangli Health and Family Welfare, alangli medical inut EM lo. Sitame pini medical college helo Karbi atum ke last option pulote medical college, itum Karbi atum ke tangka mahal kedo atum kali, lam kachingki kachethan ke thek-o kali, last option pulo tangte konat do pulo tangte medical college helo Diphu Medical College. Tame la-an ta keme pangjang aphan klem-ik the, komane Team Karbi Anglong komane jongsi sodet un-edet pulo tangte la Team Karbi Anglong along komane council kachet atum jongsi sodet pulote laso isi abang ke council abang ke la pupo ho medical college kapangthirji nangli ekdom chamlorji. Sitame mining rat aso aphan kelang ke dak ke kelang abang meme. Komane sodet pulote kechengsi private along toilang. Private along toi ta lang pe-oi pe-ai po halat pen anparta ladak kaprek, konane Dimapur ladak refer po, Guwahati refer po, hasonsi itum theklong rong. Lasi jasemet pet abang ke la kadokave aputhak abangsi nelitum ahin abang chejok ponpo tame thihek pen abang ke land and social responsibility, lasi first preference abang ke longle alongsi ilitum abang arjap pon thipot lalo jasemet pet ke. Nelitum pini arpu kachepek pon abang ladak abang ke central team along atum bang koi bak doji. Lapen East lapen West Karbi Anglong a team along dak bang koi koi bak dak chepek pon, tame dak members ta penang dolang tame jasemet pet arpu patir pipon abang ke nelitum ahin pen ko lapuson non amat ke la initial la thirklong thirklong arpu abang ke bang ingkoi ingkoi bak atum la East, West lapen Central team along chepek ponlo. Halason thotsi members an abang penang dolang, aro rim ta penang lapuson dolang, the ladak Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong, West Karbi Anglong Central team dopo, halaso along abang ke-ongdung abang ke jasemet pet abang ke pini ladak abang nangkarjapdun atum kachinine atum si ke-ong lang, kacheklangkle atum si ke-ong lang. The non abang ke Karbi Anglong along ke kachesong padulo pusi laso along keklem kedam kacheharja ke Karbi Nokbe Asong along ke keklangkle atum si ke-ongji. Lasi Karbi Anglong along mo jongsi kachesong karjaplo pune komat kopi tong hala ke nelitum mata chichinine set. Komat koso arpu tong ke ne hala ke nelitum mata jasemet pet ke rat atum aning kehang pensi rat along karjap nangji kachesong nangji pu apinpo Nokbe atum an abang ke nangbarpo halaso aklam along lapu jasemet ke. Isi alam abang ke to, isi abitung pensi ahokpet ke reply pinai pulote me pini dak laso hamphang kapathir, anujok kapathir along pini nanglitum nangkarju pusi neli laso abang ta neli lam klarpi nangpi nangkokpo. Pini PGR VGR along Assam a Chief Minister kaningje abang ke hadak abang ke airport abang si vandetpo pusi kipu. Kechengsi abang ke nelitum ahin abang ke chorolo lapen welcome lo. Sitame nelitum kipuji abang ke hadak PGR along ke total 11,600 bighas do haladak PGR alongle. 11,600 bighas along pen non longle kejoi kedo ke free land pulotangte almost 9,000 bighas. Lasi nelitum kipuji abang ke hala 9,000 bighas along si pini airport alongle abang si enchot pulote hala abang ke nelitum chekroi thekthe. Kalite airport vanvedet noi. Jongsi airport vanji pulotangte la PGR VGR alongle 11,600 bighas alongle 100% la PGR alongle abang utilize noi, then laso aphi airport abang nang establish noi, haladak nelitum rat ahin pen kopi kosong deng nangcherapdun abang ke, hala ke nangcherapdunpo. Pini haladak parok an plumple pin mat pini longle kejoi along si pini airport abang pangni chot pulotangte konane konan abang ke, hala Bihari atum aphan si hadak keche atum aphan abang si avarsai pi rong ason si itum abang theklong nang pulote halaso abang ke rat pen mai itum abang chekroi thekthe jasemet abang ke. Nelitum non isi alam ladak KNA mate Karbi Nokbe ahamphang pen abang ke laso along mai itum ahin abang ke isi la Nokbe atum do-an pen ke laso abang itum chedondun thekthe pu abang ke laso abang ta chingvailo. Biji pulote airport nang biji pulotangte ladak 11,600 bighas mane 100% alongle nang utilize noi, haladak nangklem noi, lalo puni nelitum ahin abang chorodunpo, alanglitum aphan abang tame isi ilitum ahin abang welcome ji. Lapen anparta PGR chot kalilang Uttar Borbil along ke haladak ke pini ta chaklok lang kente yo. Uttar Borbil along hadak ke case ta ave. Bang jok ra case pi abang ave jang, bang jok ra jada claim abang ave, pini Dorsing Ronghang kehai son son ke alangtum ka surrender lo kente hadak ke bang nujok si kesom damthu. Foundation stone si hadak abang alangtum kele damthu. Hala claim rong pen lake eviction claim ke pong theklo ke. Ansi hadak itum hadak Uttar Borbil dam. Haladak abang ke Uttar Borbil pini Karbi Anglong along pini itum arjavong nangthai ave, Uttar Borbil ke tovar atok no ta bang tovar iksip abang hadak kachingthur asoi do sai. Ta haladak abang ke hem kim longle pu chainong chelong kachopani adim lo. Tame dak Team Karbi Anglong keklem tame Karbi angbong masi eviction claim tame Karbi ahem si eviction claim damji. Karbi aphan si pini unchot mati, komane parok Bengali Bihari keche ke beso un-e ke pini. Lapen anparta jasemet pet pini laso chatai pensi itum abang isi alam abang pangdak thulo. Pini Diphu along komane a-Marwari atum, komane akeche atum pini dak longle nangcherai pen pini Diphu angkangpi, Diphu along recho kachekrong, Karbi si kachekrong ta Karbi kali, recho komatlo pulotangte keche atum si recho. Pini arnisi dak Rongpihem alongle pini eviction claim nangji pu aphan itum dak Karbi alongle cherai bor-idet pu chesong dam aphan damlo. Ta ladak kechengsi nangkarjapdun komatlo pulotangte Karbi atum si nangkarjapdun. Laso parok ke chingki mesen. Laso parok ke lapuson claim tapte. Laso parok ke lason claim te si kar lake parok alongle veklo pusi Karbi atum si Karbi aphan nangchedanthu. Ladak kamanghu meme anparta pini dak thekser thekser a-Karbi atum, arleng saru a-Karbi atum ta pini komane a-Marwari aphan longle pidet noi pu abang ta komane arleng kesar abang ta pini nangpudun atum do. Hala abang lo ning ke-oi meme kamatha meme abang ke lasi. Non abang ke pini pherangke chatai pen ke laso alam si pangdam tame akenangsot jongsi mo akilit par pulote alanglitum amen ta itum enangkokji. The laso abang ke itum non cheber varet nangji pu apor ta kalilo, chekhang ret nangji pu apor ta kalilo, the kelongle phelang alam ke kachelem alam ta kali lapen Karbi atum ke non karjap ta karjap padu asonsi itum theklonglo, karjap kapadusi kasarlang asonsi theklonglo, kaita hangbomlo, si so ateng pensi nelitum abang ke la Karbi Nokbe hamphang pen sai jokje si nelitum Karbi hamphang, Karbi Nokbe ahamphang abang ke sai jokje ining hanghe pusitame pini ilitum dang isi abitung abang ke kachere mek lapen thang pu thekthedetji, mo non phit nane tong-un set na pu ajoine pen pini ilitum laso abang ke arjap nangkoklo lapen itum patirpi nangkok lalo.